Noj qab nyob zoo txog rau cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws. Kuv zoo siab ntau hnub no yuav rov qab los mus ntsib sawv daws dua. Yuav los mus tham txog dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog dua ntxiv. Mas xws li hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg txaus txaus ntshai tas zog yuav coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Xws li zaj no kuv yuav tham txog txoj kev luag hais tias tib neeg lub siab phem siab lim hiam tua lwm tus pov tseg los yog tua tib neeg npog nroj ntsuab nws muaj txoj kev npam kev khaum loj tas zog. Es kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ntej yuav tham no, kuv yuav thov coj caw cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus ho soj qab ua lub siab ntuj ntev los caum nrog kuv mloog zaj no seb nws ho yuav txaus ntshai npaum li cas thiab. Mas nyob rau txheej thaud cov laus tham mas muaj cov neeg siab phem phem tas zog los yeej muaj no na, ho cov neeg siab zoo los kuj muaj thiab. Es yog li ntawd kuv yuav muab zaj no coj los mus tham rau plhuav rau saum huab saum cua no peb sawv daws tau mloog ua ke. Mas xws li zaj no kuj yog muaj thiab tshwm sim kuj yog tau ntev tas zog los lawm, kav hais tias ntshe yog xyoo 1960 tawm lawm no na. Thaum ntawd kuj txawm muaj kuv niam lawv ib tug dab laug, tus dab laug no mas lub npe hu ua dab laug Pov, dab laug Tooj Pov no na, lawv hu ua dab laug Tooj Pov. Mas lawv lub zos lawv nyob ntawd yog lub nyuam zos twj cuab nyob nrog, yeej yog nyob nrog hav zoov hav tsuag xwb lauj. Ces lub zos lawv nyob no kuj tsis coob pes tsawg thiab, kav hais tias ntshe muaj thaj tsam li ntawm uas nrog luag 15 16 yim ntawd xwb, kuj yog nyob tsis coob. Tiam sis nyob rau ze ntawm lawv zos ntawd nyob rau ib cheeb tsam uas puag ncig ntawd no ces kuj muaj cov zos daum nyob ob peb lub sib txuas pes daws no thiab no na. Ces cov Hmoob kuj txawm los nyob poog nrog rau cov daum nyob ze rau ntawd. Mas lawv lub zos ntawd mas yeej yog nyob rau hauv plawv zoov thiab xwb, vim tias lub caij lub nyoog thaum ntawd mas yeej tseem hav zoov ntau xwb lauj. Ces thaum ntawd tus dab laug Tooj Pov no lawv tsev neeg los mus rau lawv cov dab laug ob peb yig ntawd lawv kuj nyob ua ke los mus rau cov kwv tij Hmoob Lauj thiab lawv kuj nyob ob peb yig ua ke rau lub zos ntawd. Vim tias cov laus txheej thaud ces lawv nyiam nyiam mus nyob twj cuab li no, nyob li kaum tawm yim ua lub zos, kaum tawm yim ua lub zos li no. Ces cov laus mas nyiam nyob li no vim kev ntshe noj ntshe haus nyob rau hav zoov hav tsuag mas cov laus lawv nyiam nyiam mus laij hav zoov tua tsiaj nruab nrag li yog li no ces lawv nyiam nyiam nyob li no heev no na. Ces nyob rau ntawm dab laug lawv lub zos no no mas lawv kuj ua teb, yog ua xa nas teb kuj tsis deb heev nyob rau ntawm zos ntawd. Tus dab laug Tooj Pov no no mas nws kuj muaj cov uas kwv tij, lawv muaj yog plaub kwv tij ua ke ntawd. Lawv plaub kwv tij no ces lawv mus ua teb qhov twg los lawv yeej mus ua teb ua ke, ua xa nas teb ua ke tas li xwb no na. Ces xyoo ntawd yog lub niag caij uas, lub caij ntawd yog lub caij uas peb hlis sawv daws pib luaj teb lawm thaum ntawd. Ces xyoo ntawd tus dab laug Tooj Pov no thiab nws ib tug dab laug yau nws ntawd nkawd txawm mus luaj tau ib thaj teb nyob rau ntawm qab zog ntawd tsis deb heev pes tsawg, tiam sis mas sawv daws yeej ua xa nas teb nyob sib ze sib txuas pes nkaus ntawd. Ces xyoo ntawd nkawd txawm mus luaj tau cov teb ntawd lauj, ces lub caij ntawd mas sawv daws yeej mus hlawv teb tag txhem teb them teb tej ntawd lauj. Ces thaum no kuj txawm muaj yawg pub thaub daum, yawg pub thaub daum no no mas nws kuj yog uas yog muab hais los mus ces tus pub thaub daum no no ces nws cov uas tub kuj muaj ob peb leeg thiab, tiam sis mas nyob li nws tus poj niam ces kuj uas tau tag lub neej txoj sia ntxov ntxov lawm no na. Ces pub thaub daum no no ces nws txom txom nyem thiab lauj, ces nws kuj txawm tuaj nrhiav ua dag ua zog nyob rau cov zos Hmoob los mus nrhiav ua dag ua zog rau ub rau no xwb no ces yawg pub thaub daum no txawm tuaj txog nyob rau ntawm lub zos ntawd. Txawm tuaj hais rau lawv ib tug dab laug hais tias, Kuv tuaj nrhiav ua dag ua zog es puas muaj nej cov Hmoob ntawm no puas muaj twg xav ntiav zog los yog ua dag ua zog tej? Es kuv xav mus nrhiav ua dag ua zog saib puas tau me ntsis nyiaj coj los mus siv. No ces thaum ntawd tus dab laug no txawm qhia rau tus dab laug Tooj Pov no hais tias, Ub, yog lawv muaj ib niag pub thaub daum laus thiab tuaj ntawd, nws hais tias nws yuav tuaj nrhiav ua dag ua zog. Es saib neb puas ntiav, yog tias neb ntiav no ces ntiav yawg pub thaub daum no ho mus ua neb li teb. Ces thaum ntawd tus dab laug Tooj Pov txawm tias, Ub, yog li ko no ces kuv xav ntiav mus ua peb hnub teb thiab, vim tias tsis tau tes thiab uas poj niam los ho nyob nruab hlis thiab ces tsis tshua tau tes. Vim tias lub sij hawm ntawd mas tus dab laug Tooj Pov no tus poj niam no ces ho nyuam qhuav tau ib tug me nyuam tshiab thiab ces yeej tsis mus teb ces tsuas nyob hauv tsev thiab xwb, ces tshuav tus dab laug no ib leeg thiab rau ob niag me nyuam xwb. Es yog tias yawg pub thaub daum no ua no ces kom mus saib nws li teb, yog kam ces mus ua nws li teb. No ces txawm tham li ntawd ces yawg pub thaub daum no txawm coj, nkawd txawm coj yawg pub thaub daum no mus nram teb no na. Raws li yawg Pub Thaub Daus no tham no mas Pub Thaub Daus no kuj muaj yog ob tug tub thiab, tiam sis ho mus yuav poj niam nyob rau deb deb puag nram ub lawm ces ho tsis nyob ze rau ntawd lawm, ces tshuav tus Pub Thaub no ib leeg xwb ces txawm tsis tshua muaj neeg hlub nws pes tsawg thiab lauj. Nws los ua tsis tshua tau noj pes tsawg thiab ces nws txawm tuaj nrhiav ua dag ua zog li no ho tau me ntsis mov noj thiab ho tau nyiaj me ntsis los siv xwb. Nws poj niam los kuj tau tuag ntxov ntxov lawm no na. Nws thiaj li tuaj ua dag ua zog li no, ces thaum ntawd tus dab laug Tooj Pov no txawm coj yawg Pub Thaub Daus no mus txog nram teb, mus saib cov teb los mus rau cov nplej tag ces yawg Pub Thaub Daus txawm tias, Ua li, tuav loo ua. Yawg Pub Thaub Daus no mam li ua tus ua tag nrho cov teb no tsuas yog tias nkawd muab mov rau Pub Thaub Daus no noj thiab ho muab nyiaj me ntsis rau nws siv xwb ces nws mam li nyob nrad nws pw nrad nws ua li. Ces tus dab laug no txawm ntiav tus Pub Thaub Daus no los mus pw nram teb ua nws cov teb nrad no na. Ces thaum no tus Pub Thaub Daus thiaj li ua cov teb ntawd kav tias ntshe tau thaj tsam li ntawm uas ib nyuag tog hlis, nkawd kuj xa zaub xa mov rau yawg Pub Thaub Daus no noj thiab. Ces Pub Thaub Daus no ua teb li ntawd lauj, ces ua teb tau nkawd cov teb tag lauj, ces thaum no nkawd kuj muab me ntsis nyiaj rau thiab ho muab me ntsis mov rau yawg Pub Thaub Daus no noj. Ces tas li ntawd lauj no ces thaum no kuj txawm muaj lawv ib yim Hmoob yog lawv cov kwv tij Hmoob Ham nyob ze rau ntawd. Ces tus kwv tij no txawm tias, Ub, yog tias neb ntiav tag li ko no yog neb kam no ces kuv ntiav yawg Pub Thaub Daus koj los mus nrob kuv cov nroj nplej ntawd, vim tias kuv los kuj tsis tau tes thiab me nyuam los kuj tsis nyob riam tag lawm thiab, ces yog tias neb tsis ntiav lawm no ces kuv ntiav los mus ua kuv cov teb ntawd. No ces thiaj li ntiav uas tus Pub Thaub Daus no los mus ua tus kwv tij Hmoob Ham ntawd cov teb no na. Ces thaum no tus Pub Thaub Daus thiaj los nrog tus kwv tij Hmoob Ham no tham hais tias yog li ntawd nws cov teb nws ua no nws yuav muab li cas. Txawm sib tham sib tham tsis sib haum lauj, vim tias tus kwv tij Hmoob Ham no los kuj muab nyiaj tsawg thiab ho tsis yug mov thiab, ces tus Pub Thaub Daus no txawm tsis kam ua. Ces sib tham sib tham los mus tus kwv tij no txawm tias, Li ntawd yug los yug mov tab sis nyiaj ces nws muab tsis ntau ntau pes tsawg tab sis mas nws mov noj nws mam li muab. Ces thaum no yawg Pub Thaub Daus thiaj li txiav txim siab ua vim tias tsis ua los ntshe yuav tsis tau nyiaj thiab yuav tsis tau mov noj ces lam ua ib siab ua. Ces txawm los hloov los mus ua tus kwv tij Hmoob Ham no cov teb no na. Ces nws txawm los mus ua ua yawg kwv tij no cov teb lauj, ua koj tias ntshe txog nrab xwb no na. Ces thaum no tus kwv tij no txawm hais rau yawg Pub Thaub Daus hais tias, Ua no, teb los kuj tsis tau tag tab sis mas koj nrog kuv ev me ntsis ua khoom thiab kuv tuav me ntsis txhuv rau koj nrog kuv thiab wb mus pem zos wb ev txhuv mus rau kuv poj niam lawv noj tso mam rov tuaj. Mas nyob rau txheej thaud cov laus ntawd no ces tej liaj tej teb tej nplej ces lawv tso puag nram teb xwb no na, vim tias lub caij lub nyoog thaum ntawd mas yeej tsis tshua muaj tub sab thiab lauj. Ces txawm koj yuav ua tau ib txhab nplej los kuj yog cia rau nram teb xwb, yuav noj los mam li mus tuav los ces es mus noj pem zos xwb no na. Ces nkawd txawm ua hais li ntawd tag ces thaum no txawm tuav tau ib qho txhuv ces muab rau yawg Pub Thaub Daus no ev lauj. Thaum ev los mus mas tus kwv tij Hmoob Ham no yeej muaj lub tswv yim xav tau hais tias yuav muab tus Daus no tua pov tseg, kom tsis txhob tau them cov nqi uas tus Daus no ua teb thiab tej mov noj ntawd. Ces nws yeej xav tau lub siab phem li ntawd lawm no na. Ces thaum no yawg Pub Thaub Daus no txawm ev hnab txhuv ntawd thiab hnab txhuv no ntau thiab koj tias ntshe thaj tsam li ntawm ib meem tawm ntawd. Txawm ev hnab txhuv ntawd los mus lauj, tab sis hnab txhuv no yeej ntau tas zog thiab yeej hnyav kawg thiab ev me ntsis txhuv thiab me ntsis zaub noj thiab ces yeej ntau tas zog li. Ces nkawd txawm los nram teb los txog pem kev no ntshe thaj tsam li ntawm uas tav yog luag tav su ntawd vim tias nkawd noj tshais tag nrho nkawd mam los na. Ces thaum nkawd mus txog ntua rau ntawm ib qhov chaw, qhov ntawd mas yog ib qho nyuam uas nce tsem tsawv. Thaum ub ces yog lawv ib qho qub teb uas thaum cov laus lawv tau ua qub teb ntev ntev xyoo los lawm ces kuj yeej hav txiv yeem loj kab tias txij nthab txij tse tag lawm no na, yeej lav lav cum tas zog. Txog txog ntawd ces tus kwv tij Hmoob Ham no txawm hais rau yawg Pub Thaub Daus tias wb txog no wb so ib pliag tso, sab sab lawm thiab ces wb so ntawd. Mas tus kwv tij no yeej muaj lub siab xav tau tias yuav muab yawg Daus tua pov tseg qhov ntawd no na. Tiam sis txog qhov ntawd los kuj khwv li tsis tshua zoo tua pes tsawg, nws muaj ntsis nqha thiab ces nws txawm xav tias so ib pliag mus rau pem toj zog tso, thaum tus Pub Thaub Daus txog txog siav rau mas tua tus Pub Thaub Daus no pov tseg. Ces nws txawm xav tau lub siab phem li ntawd lawm lauj. Ua li hais uas tej laus hais ntshe uas tus Pub Thaub Daus no los ntshe xyov yog nws yeej yog nyob los txog txij no xwb los xyov yog li cas li thiab. Ces thaum nkawd txawm nce qhov ntawd mus rau pem toj zog, yog thaum yawg Pub Thaub Daus txog txog siav lauj, Ces tus kwv tij Hmoob Ham no txawm cia li khaws nkaus tau ib tog qws, nws yeej npaj tau ib tog qws loj rawv thiab no na. Ces muab kiag tog qws no txhos tib teb yawg Phub Thaub Daum taub hau, yawg Phub Thaub Daum cia nyo ntsis rau ntawd lauj. Tiam sis lub sij hawm uas yawg ntaus tus Phub Thaub Daum no, no mas tus Phub Thaub Daum kuj tsis tau tuag thiab. Nws nrov poog rau hauv av ntawd ces nws quaj quaj nrov vwg ntawd ces nws tsa loo tes thov thov lauj, txhob tua kuv lauj, thov lauj no ces thaum ntawd tus kwv tij Hmoob Ham no txawm xav tau hais tias, Ub, tsis ntaus kuv tuag tsam pliag ces Phub Thaub Daum no mus qhia lawv ces ntshe lawv yuav ua plaub ntug tuaj rau nws. Ces nws txawm rho tog qws no ntaus tas zog yawg Phub Thaub Daum no li los yawg tus Phub Thaub Daum no kuj tsis tuag thiab lauj, vim tias yeej ntaus tsis txog qhov chaw tuag thiab. Ces nws txawm rho tog qws no ntaus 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 yawg Phub Thaub Daum no ib sab tas zaj tas zog li, tes taw dam tag los mus rau tej taub hau tej ces tawg tas los yawg Phub Thaub Daum tsis tuag li ntag. Ces nws thiaj li mus txiav kiag tau ib tug ntoo nyoos ntawm ib sab ntawd los mus ntaus ntxiv. Muab yawg Phub Thaub Daum no ntaus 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 tau tawg tag, ntaus ntaus thaum kawg Phub Thaub Daum no qhov muag tawm tag yawg Phub Thaub Daum mas tuag. Mas tus Phub Thaub Daum no raug tus kwv tij no muab ntaus sab tas zog yeej ntaus ua tes taw los mus rau tej taub hau tej tes tej taw tej qhov muag tawg tag dam tag los tus Phub Thaub Daum no mam li tuag thiab no na. Thaum nws muab tus Phub Thaub Daum ntaus tuag li no lawm lauj mas ib cheeb tsam ntawd ces yeej ntshav li ntshav thiab xwb lauj. Ces thaum no nws saib zoj ub tsis pom qab coj mus zais rau qhov twg lauj. Tiam sis nyob rau ntawm ntug kev no mas muaj lub qhov qos thauj lawv khawb cov qos qub qub ces ib qhov qos loj thiab no na, yeej haum neeg rau hauv kab tias tseem txij nkaus li tib neeg ntawd. Ces nws txawm xav tau tias, Ob, li no ces cia muab ntsaws kiag rau lub qhov qos ntawd xwb lauj. Ntsaws kiag rau lub qhov qos, txhub kiag qhov qos ntawd xwb thiaj tsis muaj neeg pom. Ces nws thiaj li muab yawg Phub Thaub Daum no luag mus rau ntawd. Ces nws txawm cia li muab niag Phub Thaub Daum no ntsaws rau lub qhov qos ntawd lawm. Thaum nws muab niag Phub Thaub Daum no ntsaws rau lub qhov qos no tag ces nws txawm ntshai ntshai tas zog lauj, ces nws txawm xav tau tias, Ob, yuav mus tsev los tsam ces los ho paub. Ces nws txawm muab cov niag txhuv thiab cov niag uas zaub ntawd ev rov qab mus nram teb. Ces mus txog nram teb los nws ntshai ntshai tas zog li lauj, nws pw ces yeej npau suav toog pom yawg Phub Thaub Daum no tuag xwb lauj thaum no. Ces nws txawm pw kiag tau li ib hnub xwb ces nws txawm xav tias, Ob, kav liam mus tsev, tsis tau luag thiab ces mus tsev rau. Mas lawv lub xa nas teb no mas muaj ob txoj kev, muaj ib txoj deb deb heev, muaj ib txoj ze no na. Txoj ze ces txoj uas ntawm uas yawg Phub Thaub Daum nkawd mus ntawd, ho muaj ib txoj ces lug mus deb deb tas zog li. Ces nws tsis tau luag los mus txoj ze lawm lauj, ces thaum no nws thiaj li txiav txim siab mus txoj deb deb ntawd. Thaum nws los mus txog tsev ces nws yeej ntshai ntshai tas zog li lauj. Los txog tsev ces nws yeej uas nrog poj niam me nyuam lawv nyob los nws zoo li niag neeg uas yeej tawm ib plhaw ib plhaw li ho tsis tau luag li. Ces niag poj niam los kuj txawm tias, Koj txiv, yuav ua cas koj ho tsis nyob nram teb lawm es koj ho los tsev? Ces nws kuj tias, Ub, zoo li kuv tsis tshua xab npais pes tsawg kuv los tsev xwb, los tsev ib hnub rov mas rov mus teb. Lub caij ntawd mas nplej yeej tuaj dauv tis qaib lawv lawm zoo zoo nrov tas zog li lawm no na. Ces nws thiaj li los tsev los mus hais nws cov me nyuam thiab ces txawm los so tau thaj tsam li ntawm ob hnub xwb, ces lawv txawm cia rov mus teb mus dob nplej lawm no na. Ces lawv mus, thaum lawv mus ntawd no mas uas cov me nyuam muaj ob peb tug thiab txawm nrog yawg uas kwv tij Hmoob Ham no sawv daws mus teb no. Ces thaum lawv mus teb mus txog ntawd ces yawg uas txawm hais rau niag me nyuam tias, Nej ua ntej. Vim tias nws kuj ntshai tsam ces nws tsis tau muab lub niag qhov qos faus thiab tsam neeg ho los tuaj pom ces nws kuj thaum nws tuaj ntawd mas nws kuj nqa reg hlau thiab no na, tuaj muab faus tsam ces muaj neeg pom li ho tsam tsw lwj tej lauj. Es neeg ho lam paub tej no ces nws txawm nqa reg hlau tuaj muab faus. Tiam sis thaum nws tuaj txog ntawd nws mus saib ces ua cas yawg Phub Thaub Daum no muab ntaus tuag li no coj los ntsaws rau niag qhov qos no ua cas yawg Phub Thaub Daum yeej tsis lwj li lauj. Twb tau thaj tsam li ntawm peb hnub los mus rau plaub hnub no tus Phub Thaub Daum no yeej tseem zoo tib yam qub yeej tsis lwj li lauj. Ces thaum no nws txawm xav tau ib lub siab tias, Ub, yog ua li cas yawg Phub Thaub Daum no tsis lwj li? Ces txawm xav tau tias tej zaum ntshe qhov no ntshe zoo chaw as, yog li cas? Thiab nws txawm xav tau hais tias yog tias muab yawg Phub Thaub Daum no coj los faus ze ze ntawm ntug kev no tsam ces muaj ib hnub twg lawv paub ces lawv tuaj nrhiav tau ces ntshe nws yuav raug plaub raug ntug. Ces li no ces nws ua tiag rau muab niag Phub Thaub Daum no tshem tawm los coj mus faus kom deb thiaj li txawm tias luag paub los yog luag nrhiav los thaum no lawv thiaj tsis paub, lawv thiaj nrhiav tsis tau. Ces yawg txawm xav tau ib lub siab ntawd lauj. Thiab tsis tas li ntawd los Phub Thaub Daum twb tsis lwj li thiab ces muab thau los rau kom coj mus zais kom deb ces lawv coj mus faus kom deb thiaj tsis muaj neeg paub. Ces nws txawm uas xav tau li ntawd ces nws txawm muab phab thaub daum no thau lub qhov qos ntawd los dua no na. Mas tus phab thaub daum no yeej tsis lwj li, yeej tseem tib tug dawb paug ib yam qub xwb, yeej tsis lwj li lauj. Ces nws thiaj li ua siab muab yawg daum no luag mus rau puag nraum roob nraud ces nws txawm coj mus faus rau nraud no na. Coj mus faus rau nraud muab khawb rau qhov ces muab nws phab thaub daum no ntsaws rau muab faus rau nraud lawm. Ces faus tag li ntawd ces nws thiaj li los mus rau nram teb. Thaum los mus txog nram teb mas nws yeej ntshai ntshai tas zog li. Nws yeej ceeb ib plhaw ib plhaw li, koj hu nws los yog koj hais ces nws yeej ceeb ib plhaw ib plhaw li no na. Mas cov neeg luag hais tias ua siab phem los yog siab lim hiam, los yog neeg ua tub sab tub nyiag neeg siab phem ntawd ces nws yeej muaj ib qho niag uas nws ntshai ntshai tas zog li, nws yeej ceeb ceeb tas zog li lauj. Ces nws txawm nrog cov me nyuam lawv mus ua teb, ua teb tau kab tias ntshe yuav thaj tsam li ntawm uas plaub tsib hnub ntawd. Tiam sis nws pw mas nws yeej npau suav toog pom yawg phab thaub daum no los tas li xwb no na. Nws yeej npau suav toog pom yawg phab thaub daum no los nrog nws tham lus li lauj. Ces nws ntshai ntshai tas zog, nws pw ces nws yeej kom cov me nyuam lawv pw los vim nws kom tag xwb. Ces thaum no nws txawm tsis tshua tau luag pes tsawg thiab, ces lawv txawm ua teb tsuag tsuag tag nrho xwb ces nws txawm hais rau cov me nyuam tias peb mus tsev, peb txhob pw nram teb no. Ces lawv txawm los mus tsev lawm. Thaum lawv mus txog tsev ces thaum no nws txawm los hais rau nws poj niam tias, Ub, koj niam, cas zoo li kuv pheej npau suav tsis tshua zoo pes tsawg, es xyov yog ua li cas kuv pheej npau suav pom ib yawg phab thaub daum pheej los nrog kuv sib ceg tas li xwb. Ces thiaj li qhia rau poj niam, mas nws yeej tsis qhia tus poj niam hais tias nws tau muab yawg phab thaub daum no tua tuag thiab lauj. Ces thaum no twb tau thaj tsam li ntawm uas yuav luag ib nyuag tog hli tom qab no, lub caij ntawd nplej twb yuav luag txij duav lawm no na. Ces uas tus kwv tij peb tus dab laug Tooj Pov no txawm noog tus kwv tij Hmoob Ham ntawd hais tias, Ua cas koj ntiav niag uas phab thaub daum ntawd ua koj li teb nws ho mus tsev los tsis tau? Yog nws tseem nyob no ces kuv yuav xav ntiav nws mus lam nplej, mus lam nplej tej. No ces thaum ntawd tus kwv tij Hmoob Ham ntawd txawm hais rau peb tus dab laug Tooj Pov no hais tias, Ub, niag daum ntawd niag tub tub nkeeg ua kuv lub teb me ntsis xwb ces txawm tsis xav ua ces cia li khiav mus tsev lawm. Ces thaum ntawd tus kwv tij Hmoob Ham ntawd txawm teb li ntawd rau peb tus dab laug Tooj Pov ntawd no na. Ces dhau plaws ntawd los mus xwb, txog ntua rau lub niag caij sawv daws muab qoob muab loo los txog vaj txog tsev tag yuav luag noj peb caug ntawd, txawm muaj cov daum nyob rau nram lub zos uas nram toj ntawd txawm tuaj nrhiav yawg phab thaub daum no no na. Lawv txawm tuaj nug txog hauv lub zos ntawd hais tias, Es puas pom nej nyob ntawm no na, puas pom uas peb tus yawm txiv laus laus no tuaj txog ntawm lub zos no? Vim peb tus yawm txiv laus no nws pawv nws yeej tsis pom tau ntev heev los no lawm, peb yeej nrhiav tsis tau li. Yog li ntawd nej puas pom tuaj nrhiav ua dag ua zog txog ntawm lub zos no, peb yeej nrhiav tau ntev los tas kawg kiag lawm nrhiav tsis pom li. Ces lawv ib txhia los kuj txawm tias lawv tsis pom lawm thiab, thaum ub lawv pom tuaj nrog tus dab laug Tooj Pov no ua teb xwb, tab sis lawv kuj tsis pom, yog no lawv tsis pom lawm. Ces lawv txawm hais li ntawd ces daum thiaj los mus nug tus dab laug Tooj Pov no no na, hais tias, Thaum ub koj ntiav peb tus yawm txiv laus laus no ua teb ne, koj puas pom nws mus qhov twg lawm? Ces tus dab laug Tooj Pov no nws kuj qhia tias nws ntiav tag ntawd xwb ces los mus ntiav lawv mus ua Hmoob li zog ua teb dob nroj tag ces lawv tias los mus tsev lawm xwb. Ces lawv txawm tuaj nug li ntawd tas tsis pom thiab ces lawv txawm kav liam lauj. Vim tias tsis pom tes thiab ne, tsis pom tes thiab ho tsis paub tias xyov mus nyob qhov twg thiab ne. Ces lawv txawm cia li rov qab lawm. Ces dhau plaws ntawd los mus muab lub tsiab peb caug los mus noj tag nrho xwb ces thaum ntawd tus kwv tij Hmoob Ham no txawm cia li pib mob no na. Txawm cia li pib mob, mob thaum mob ces cia li pib mob pib vwm tsem tsawv lauj. Kuj tsis paub hais tias xyov yog li cas thiab tus kwv tij Hmoob Ham no cia li pib mob pib vwm li ntawd lauj. Ces txawm vwm vwm li ntawd, txawm pib mob pib vwm, pib mob li ntawd ces cia ua niag neeg uas tsis paub noj mov tsis paub hais lus lauj. Ces thaum no thiab thaum ces tus kwv tij Hmoob Ham no ces khiav nkag hav zoov li lawm lauj. Ua li no ces sawv daws txawm pib ntshai thiab txawm xav tias, Ub, yog li cas tus kwv tij Hmoob Ham no yuav mob txawv tag npaum li? Vim nyob rau lawv lub zos ntawd mas vim tias tsis coob thiab lawv kuj yuav tsawg tsawg yim thiab ces txawm ib leeg mob los sawv daws kuj sib pab pes nroos thiab tuaj saib tuaj xyuas tuaj nrhiav tshuaj li cas los kuj muaj thiab. Ces thaum no nws txawm mob mob li ntawd tas zog lauj, lawv yeej ua neeb luag hais tias cuaj tus neeb kaum tus tsawv saib los lawv tias, Raws li saib hauv no mas zoo li uas yog nej tau tua ib tug tsiaj. Nej muab tus tsiaj no tsim txom, nej muab ntaus yuav tuag nej txawm cia li muab faus lawm. Ces ua rau muaj txoj kev npam kev khaum li no thiaj li poob los rau nej tsev neeg no. Ces thaum no lawv kuj los nug tias yog li ntawd lawv puas tau tua no los lawv tsis neeg lawv yeej tsis paub li. Yeej vim yog uas tus kwv tij Moob Ham no nws tau tua tus daum no pov tseg tab sis nws yeej tsis qhia nws tej poj niam me nyuam thiab lauj. Nws ntshai thiab tsam luag tej paub ces nws yeej tsis qhia li los na. Ces txawm ua li no mob mob tas zog tas zog lauj, ces thaum no tus poj niam kuj txawm mus nug tus dab tus kwv tij Moob Ham no hais tias, Ub, koj txiv, es lawv ua neeb saib tsawg thaj tsawg laj tsawg lwm los luag hais tias ntshe yuav yog tua tej yam tsiaj tsis tuag muab faus xwb no, koj sim qhia rau kuv saib koj puas tau tua. Koj puas tau tua tsiaj tej los yog tua ub no koj ho muab faus yam li tias tsiaj tsis tau tuag koj muab faus, koj puas tau tua li ntawd? Ces thaum no tus kwv tij Moob Ham no thiaj li qhia me ntsis rau tus poj niam hais tias nws tau muab tus daum ntawd tua tuag li ntawd ces nws cia muab faus lawm. Es nws qhia rau nws poj niam li ntawd xwb kom tus poj niam tsis txhob qhia rau leej twg li, yog qhia ces ntshe plaub ntug yuav tuaj. Es kom tsis txhob qhia no ces tus poj niam no thiaj li paub tias yog nws tus txiv ua lub siab phem tua tus daum ntawd pov tseg li ntawd no na. Ces dhau plaws ntawd los mus rau tom qab no xwb ces tus kwv tij no txawm cia li vwm vwm tas zog lauj. Tej hnub nws nyob ces nws yeej cem taw tes nkis rau ntawm tej qhov rooj li ntag. Cem taw tes nkis rau ntawd hais tias, Yog puas thaub daum no koj txhob los na, koj txhob los los ces kuv tua koj pov tseg xwb ntag na. Ces yawg kwv tij no txawm vwm vwm tas zog li no lauj, ces txawm vwm vwm li ntawd tau thaj tsam li ntawm ib lub hlis los rau tom qab no ces muaj ib hmo ces txawm nkees nkees tas zog li lauj. Ces nws nkees nkees tas zog li, ces nws txawm hais rau nws poj niam me nyuam los mus rau cov kwv tij hais tias, Ua no na, kuv tej zaum ntshe kuv yuav tsis zoo, ntshe kuv yuav kawg tuag xwb. Ces nej thaum kuv tuag lawm, yog kuv tau tuag lawm, yog kuv tag neej txoj sia lawm no ces nej ua tiag txiav ib co nyiaj, cov nyiaj txiag xyab ntawd kom ntau rau kuv, vim kuv yeej mus hais plaub hais ntug. Ces nws txawm hais li ntawd rau cov kwv tij sawv daws ces thaum ntawd nws txawm mob mob ces cia li tuag lawm no na. Tiam sis thaum nws yuav tuag ntawd mas nws yeej tau tham rau nws poj niam hais tias, Hnub twg yog hais tias kuv tau tag lub neej txoj sia lawm no ces nej ua tiag coj kuv mus faus rau nram kev ntub kev uas nqhau qhov yuav luag nce ntawd. Es ntawm ib sab xis ntawd ces kuj txawm muaj ib lub qhov qos nyob rau ntawd es kom coj mus faus rau ntawd. Nws txawm qhia li ntawd rau cov poj niam me nyuam los rau cov kwv tij sawv daws no na. Mas lub qhov qos ntawd yog lub uas thaum ntawd nws faus tus daum ntawd, mas zoo li uas faus tus daum rau qhov ntawd tus daum yeej tsis lwj li. Es yog hais tias nws tau tag lub neej txoj sia lawm no ces lawv ua tiag coj nws mus tso rau qhov ntawd no na. Ces thaum ntawd nws tau tag lub neej txoj sia ces sawv daws kuj txawm txiav cov xyab ntawd no ntau tas zog coj mus hlawv rau. Ces thaum no tus poj niam thiaj li los mus qhia rau cov kwv tij hais tias, Ub, kuv tus txiv no mas qhov nws kom peb hlawv cov ntaub ntawv no ntau tas zog rau nws yuav coj mus hais plaub hais ntug no no ces yog uas nws tau ua lub siab phem tua tus daum no pov tseg ces nws thiaj li muaj txoj kev npam kev khaum loj loj li no tas zog rau nws. Tus daum no yeej los tos kom tau nws mus hais plaub hais ntug xwb no lauj. Ces thiaj li ua mob ua nkeeg li no rau nws ua thaum kawg nws thiaj tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces thaum nws tuag tag li no, ces lawv thiaj li muab pam ruag ruag tag ces lawv thiaj li coj mus faus kiag rau ntawm qhov nws hais ntawm lub qhov qos ntawd no na. Mas raws li peb Hmoob kwv cev cai ces luag hais tias tus ua ntej ntawd ces tej mem toj li tej qhov zoo qhov zoo ces nws twb tau tag lawm, ho yog koj mus lawv qab li ntawd ces tsuas yog koj tau ua luag qhev lawm xwb no na. Thiab luag yuav coj mus tsim txom ua qhev rau luag lawm xwb, koj yuav tsis tau lawm. Ces thaum no lawv coj tus kwv tij no mus, kwv tij Hmoob Ham no mus faus kiag rau ntawm lub qhov qos ntawd tag lauj, kav tiam tau thaj tsam li ntawm ib lub hlis ntau yuav nkag rau ob lub hlis no xwb. Ces thaum no txawm cia li pib mob kiag nws tus tub no na, nws tus tub uas hlob ntawd txawm cia li pib mob. Ces thaum pib mob li no ces tus tub txawm cia li pib vwm ib yam leej txiv thiab lauj. Thaum mob mob tas zog li no ces txawm vwm vwm tas zog thiab yeej tsis txawj noj mov ho hais lus ua daug ua dig li lauj. Ces lawv muaj ib txoj niag hlua coj los khi niag me nyuam ntawd rau ntawm qhov rooj xwb. Ces nws tub no txawm hais tias, Ub, txiv mas txiv yeej kom kuv nrog txiv mus tas li xwb es kuv twb tsis xav mus. Yeej pheej yws pheej hais luj loo luj loo li ntawd. Ces txawm mob mob li ntawd lauj, ces lawv thiaj li ua neeb ua yawg saib pes tsawg lwm los lawv tias, Ub, ntshe yog nej txiv los coj. Ces tus tub hlob no txawm mob mob li no lawv yeej ua neeb ua yawg kawg kiag los yeej tsis zoo li lauj. Ces tus tub no txawm mob mob vwm vwm li no ces tus tub txawm cia li tuag lawm thiab no na. Nyuam qhuav tau kiag li uas ib lub hlis xwb ces tus tub no txawm cia li tuag kiag lawm thiab. Ces tsis pom qab ua li cas lauj, muab tus tub no pam tsuag tsuag tag ces muab tus tub no zais kiag tag nrho. Ces thaum no lawv tsev neeg no no ces txawm tuag ob leeg sib law pis liag li no lauj. Thaum no tus poj niam, tus kwv tij Hmoob Ham no tus poj niam txawm pib ntshai lawm hais tias yuav yog ua li cas ho tuag li no. Ces tuag tag nrho tau kiag thaj tsam li ntawm ib nyuag tog hli los mus rau tom qab no xwb ces txawm tus tub yau txawm pib mob kiag tuaj thiab lauj. Tus tub yau mob ces yeej mob tib yam nkaus ntawd li, tsis paub tias yog ua li cas li, txawm pib mob ces pib vwm li ntawd lauj, txawm vwm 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 tas zaj tas zog li lauj. Mas thaum nws vwm mas nws taw tes nkig cem rau ub rau no li, yeej tsis paub noj mov ho cem tas zog rau tim tej li ntag. Ces cem tas zog li cem tias yog ua cas es kuv txiv nkawd los cas nkawd ho coj tau ib niag daum los thiab. Es ua cas niag daum muab kuv txiv nkawd cab los txog ntawd mas nkawd niag daum ntaus ntaus kuv txiv thiab ntaus ntaus kuv tus tij laug nkawd tas zog li. Niag daum mas muaj ib tsab riam mas ib sij nkaug ib lwm ib sij ntaus ib lwm nkawd kuv txiv nkawd xwb, nkawd yuav kom kuv nrog nkawd mus xwb na, kuv tsis xav mus li os. Mas tej thaum mas niag me nyuam no ces yeej cem taw tes nkig rau tim tej kaum tsev los mus rau tim tej li ntag no na. Ces ua rau tus kwv tij Hmoob Ham no tus poj niam no kuj ntshai ntshai tas zog thiab lauj, nws xav tias yog ua li cas nws tsev neeg yog tib pliag xwb yuav tuag ob leeg li si daws piv liag li no. Ho tus tub no los kuj txawm mob mob tas zog li no lauj, txawm mob mob tas zog li no. Mob tau thaj tsam li ntawm yog lawm ib tog hli no ces tus tub ntawd txawm cia li nkees nkees ces txawm cia li tuag lawm thiab lauj. Ces thaum no yawg kwv tij Hmoob Ham no ob tug tub los kuj tuag tib si nrog rau nws, peb leeg lawm peb leeg ces tuag tag nrho. Mas nws cov tub tsuas yog muaj ob leeg no xwb, muaj ob tug tub thiab muaj peb tug ntxhais lawv tsib tug me nyuam xwb ces txawm tuag ob tug tub tib si lawm no na. Ces thaum lawv sib pab muab tus tub no coj los mus faus tag nrho xwb ces tus poj niam, kwv tij Hmoob Ham no tus poj niam txawm tsis tau luag nrog lawv nyob lub zos ntawd lawm ces nws txawm cia li khiav kiag lub zos ntawd los mus nyob rau lub zos puag nram toj uas cov Hmoob lawv nyob nyob tshiab ntawd lawm no na. Ces thaum no, thaum lawv khiav kiag los mus nyob nrad lawm no ces thaum uas ntawd tus poj niam ntawd kuj txawm coj kiag cov me nyuam no los mus hloov xeem tag nrho mus ua lwm xeem lawm. Vim tias nws tsev neeg tib pliag ntshis xwb tuag ua kiag peb leeg li no ces nws tsis tau luag lawm thiab. Mas yog muab hais los mus ces tej zaum ntshe txoj kev npam kev khaum no nws loj heev poob los rau lawv tsev neeg no. Yeej vim yog tus kwv tij Hmoob Ham no tau tua tus daum no pov tseg yam luag hais tias ua saib tsis taus los yog luag twb tsis muaj txoj kev txhaum dab tsi koj cia muab luag tua pov tseg yam li uas luag peb Hmoob hais tias tua npog nroj ntsuab, tua coj mus faus txhub qhov qos li no xwb. Thiab kuj tsis paub tias xyov yog vim li cas li thiab, yog tus daum no los tos los xyov yog li cas. Vim tias twb muab tus daum no coj los txhub lub qhov qos no lawm, tiam sis ho muab tus daum no tshem tawm, ho coj tus kwv tij Hmoob Ham no coj los faus rau lub qhov ntawd. Mas tsis paub hais tias ntshe yog ua li no ho los mus txhaum rau tej kev cai dab qhuas los yog ua li cas thiaj ua rau lawv ob tug tub no tuag tib si nrog no na. Mas yog lawv muab hais los mus tej zaum ntshe yog txoj kev npam kev khaum ntawd poob los rau lawv tsev neeg no thiaj li ua rau lawv tsev neeg no tuag ob peb leeg si lawm piv liag li no. Mas hais txog ntawm peb ua tib neeg nyob luag hais tias koj yuav tau ua tus neeg siab zoo, txhob ua siab phem phem, txhob ua siab lim hiam. Tua lwm tus pov tseg li no ces nws yuav muaj txoj kev npam kev khaum poob los rau yus. Tsis tas li ntawd tseem yuav poob los rau yus tej me tub me nyuam, thaum no lawv yuav tau txoj kev txom nyem. Es yog li ntawd peb ua tib neeg nyob tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias ua siab zoo thiaj tau ntuj ntoo. Yog koj ua siab phem ces tsuas yog tau qhov phem xwb tsis tau qhov zoo li. Ces dhau ntawd los mus rau tom qab no kuv tus dab laug, peb tus dab laug Tooj Pov no lawv cov kwv tij thiab sawv daws txawm tsis tshua xav nyob lub zos ntawd lawm thiab vim tias nws muaj ntsis muaj muaj mob thiab ces sawv daws txawm tsis xav nyob. Ces thiaj li tsiv lub zos ntawd los mus rau rau lawv cov kwv tij Hmoob tshiab nyob rau lub zos puag nram toj no lawm, lawv cia cis nyob lub zos ntawd lawm no na. Thaum ntawd lawv tsiv tag nrho, lawv khiav tag nrho lub zos ntawd los mus nyob rau nram no ces lub zos ntawd lawv cia li mus ua qhas nyuj qhas twm tso nyuj rau lawm xwb. Vim tias sawv daws nyob los kuj tsis tshua tau luag nyob thiab, niag hav zoov nyob hav zoov loj loj nyob hauv plawv zoov xwb ces tsis tshua xav nyob. Ces sawv daws thiaj li tsiv lub zos ntawd los mus nyob rau lub zos nram toj no, sawv daws txawm los mus nyob coob zog thiaj li muaj dab tsi los sib pab tau. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas lub teb lub chaw los kuj ntxhov ntxhov thiab ces sawv daws kuj tsis tshua xav nyob tsawg tsawg li ntawd, nyob cov zos loj loj kom nyob coob coob yim thiab txawm muaj dab tsi tuaj los sawv daws thiaj sib pab tau no ces lawv thiaj li tsiv lub zos ntawd los mus nyob rau lub zos nram toj no lawm. Ces dhau ntawd los mus tom qab no lub zos ntawd ces lawv kuj tsis ua dab tsi lawm, tsuas yog tso tsiaj tej ntawd rau hauv lub zej lub zos xwb, sawv daws tuaj ncig saib nyuj lwm nyuj lwm lawm xwb. Ces yog li ntawd zaj dab neeg kuv tham txog txoj kev luag hais tias ua siab phem siab lim hiam tua tib neeg pov tseg ntawd, Kuv yuav muab tham los rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los yog ua kev kawm los xaus li no xwb es kuv txawm qhov twg kuv ho piav tau ho tsis txhua tsis ntxaws los yog ho piav tau tsis zoo mloog sawv daws los kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Kuv tsuas piav qhov uas muaj xwb, qhov uas tsis muaj ces kuv yuav tsis piav. Es yog li ntawd kuv los ntsib sawv daws li no xwb, thov foom lo lus zoo rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb ho mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg, sawv daws ho nyob zoo.